Ya e mua muana whatara whātu pa i o tātou ainga ni tai au. Ala whai mai fōi whanunga maalie, ai a fōli matango fio lea tue ala le tātou whilo inga. Wale usom tua whawhine, whanau, mātua. Ne yaso tātou whatasi mai. Ia re se loto seis. Wale whine ngalo tuto tasi lea tua. E ala le wala awino le tātou mai a Aloisio Olo'oātua Iosefo Ia porfetalainga fo ia Iuli Leaugamaisātupuā. O wala au mai lea tualan au auna fo i mai. Whamaina na ngaluenga mana whi au nei o langa mana soifuanga. Ia ni tai au la tātou arawatu le tātou sauninga whaare ainga ma tātou misa. Ia na whapere ona mori atua le tino mariwa le tātou tama ia Aloisio ino no whanga tu mau. Lea la amata le tātou sauninga, le tātou pese, le nganga pa ia. I le sua folta maa ma le alo, ma le nganga pa ia. Afia ma aia, o oile fesosoani sili sili le, alofa fa'amala malama matou te popoto i mea uma e ola nganga pa ia e te alofa ma aia ia e whamalingi mai mo e mātou uma. E te maa i ngai, ma mea uma e ola. Mātou te popoto nganga pa ia e te waia o ngase e le na awina mai e Yesu le ali amanino mea umana ia whai mātou te popoto mea uma e olai. I le uawa malu whaaloalo, te whatalo whātu pa i o le tātou ainga ni tae au. Te maarim whai launga, whare tua matausi. Ngā te leo pa i o le no whaalo. O le te māmatua i Aloisio o tātou mafuta ni tae au. O le wala au pa i a lea tua. Whatalo whatoi fo i ainga, mo mai masani e mai seo whanau, o lo mafuta mai tu e fio laulangi. E pangalea ono, o sai tia tātou ne vai taimi o whamai. Au talitono lo tō wanganga atoa, lo tō fia mafuta mai, whamawai atu i lo tātou ta mamatua. Ia ai tāpua i mai, na vei mātou masui o tātou ainga nei, au ara tātou taulanga whawhatai lea tua ono o ana whamanuianga ia e maisel me alofa le ola ma soifua lau le lei sa whea ngai ma le tātama nei au soifua o ia nei o langa e walau watua i le tātou ulua i Polkalame tenainga ia ulua i alii tui mo o ina manaia e fio mai au ara tātou whawhiloai a mai alea ina sole ma tātou mori mau ia mai alo mori mau ia ma so atu na mo tatu talonga pe misa ia ala mai fa mo more ole a ta otope ia le tapu o lisanga wa ia le api liu le afanga wa ia le maota fa tau sau malona fio anga nei o
O lea fo maulunga, maunga sama, maunga tetele, o Samoa, ma le lalolangi atoa ua o lea ua atoa I le tua. O le pule au I mea umalava. Ua o lea ua mafio lana fionga I leo sitaulanga. Lea fionga I a patele maiko. Pe ona yaile nei a matanga o le tatou po kalame o te whaafei loa I atuai I lau fionga patele ia male pa ia o Samoa o loo sila mo whaafonga mai I so se vaenga o Samoa o Aotearoa nei ai maise ia nisi atunu ese o loo tau maua maile nei ata o polo kalame uatu e sauninga o le tama ia Aloisio. O te whaafeloa ia tu foi I le pa ia o ainga ngalua lea e lala taimai le tofa ia matawha ia po le tofa ia talatofi wa ia le fa ia le pa ia I ainga ia fio fasina ia male aloali ia malefonga o lilo maiava ia ala tai foi ia le fale ao ia male sale taulua ia maupu ia te oe vai loi palauli o le pule ia ai mai se foi ia nisi o matu ainga o lo mau maile nei fa sala launga fa le fa ma so se tu o ni usile nei ia o te fa fe loa ia tuai ona watatu le au vatas ona o le nei le tu o le fa mai ia o le matu tala tu le fa fe loa e tu la fionga pa tele nei tu la ia nei umi na wase se fa matalanga ona umi le o le tulanga ona o le pupu ia tatu por klame ia lai mori mau ai o le nei taimi ia wa umalo lo ia tiu te pe ona amata mea I le whaafeloa I le nei tūla. Ia ai na o sina vaenga lea amata o mato mta upu. Ona o Aloisio ma to ino poe o loo ta oto I Samoa se itulou. Ia matala I tau yoane. Ia ai to atasi alo latu tofu fine o mea vale noa. Lea e tupunga mai elo utina o lai Samoa. Whana wina se itulou. Ona whapelea, e tasi le toa whawhine, ai to tolu I a tama. O le ielea, a mata isa utala walo I lole I lalo se itu lou le pa o Samoa ma le fionga I a patele. O le au mai e ufi ai le sao o Aloisio, lona pusa. O le ielea o le whiangainga sa ata oto I malaya wa itu. I le ele ma le ainga sa tutupu ma whiola I fuai, ia poe me avale ma Aloisio ma Ioane ia o le talale nai le tato ainga ma le pa ia o lo sila mai to atasi ia le tua fufine ia o le latu fia ngainga fo ilea ia la utala tu le lava ma le whaalalo ni umiat pol kalame ai o le a mata I le tofa ia mata fa tu fia leo o le a tala mea I lumai nei ala I mori mau le tatu tama ia a waile nganga o le a mata le por kalame le sutasi sulua tu sa se fululua loa ai a mata loa le tatu taulanga pa ia le misafa mole ia talo to le pa ia le tatu ainga ia fai male alofa le tulanga o le uti o le tatu taimi mai tu lawa saul por kalame fa mole ia le fa pupu fa mole ia le fa tonua le to fa ma fa utanga ia utou ia afio mai maliu mai mtal mai au sei tala atu ia lo tou vale alofa ala ia tatu mol mau fa ftai ia ftai lo mole no ia me moli atu lo fa malum lo fa ftai lo fionga pa kele mol fa no ino lo taimi awal to esol ma tuma ia lo fale tuma fo le malo siete oi awal to tu ino o lau ngaluenga fa e kalesia I nei Aotearoa. Lua la whamtalanga e mula se whelo whamolalu I se anko lei alu ta whalua puli molo toi aso le matu sama a ewi lea la au whel sing tala pupu mole matu mafutanga molo sama o le whanau walo tama maso molo tamane e so as fultasi matou e matua lai sa mo makerika so o kwa fingi e yatina ma si o solo tangi mai alau o sa o sio
I sa whape wha mara tua whini ro fui. I so la mala mi wale le tua tu le mala fundu wharo lava. Ia amata mai le tini fule la. Ngā tātou fufu le taimi. O le nei tama. A le whai atu astala i ei le whai mai. E le kai koe kau te mesanga upu whape. Ai o ngā ika. E ke whiu kalon ko pēa laka pālangi venga le kai kau kala waka ika. A ka lawa umi whai laka kei aru kai asi kai. Ai la kua whai mai. E so ka maa. E o ki kera uloko venga le pifu ulinga e malu. Sa o leo kura e pai ki ngā e mai maa. Mena la wha mauro la kua. Ngon kā ko fufu le kaimi. Ia wafkai a pākere mo la vangua e whangasolo ka kupuro kalambi. O le uki kaimi malo whaalo lava. Hey fam. First of all, I'd just like to give thanks to our Heavenly Father, God, for giving us this opportunity to be here today and celebrate the last can you hear me now? Okay. First of all, I'd like to thank God for this opportunity that He's given for us to be here and celebrate the life of our grandpa, great-grandfather, as well. I'd like to give on our apostle and first Apostle Brian Tamaki and First Lady Pastor Hannah for support and our church fams as well for all the support that they've given. But I want to say a little spiel about Grandpa on behalf of all our siblings and all of Seal's grandchildren. So, dear Grandpa, after 92 years, you've finally decided to hang up the gloves. Grandpa's like one of the fittest people that I know. He'd ride his bike from Unihanga all the way to Marasco, when we were younger, to the airport, just so he can put food on the table to go and pick strawberries or onions or whatever it was. He had a big cart. He only stopped riding his bike when he was like 85, or we can no longer walk. Grandpa had even though he could walk, he had his crutches. So even though he couldn't walk properly, he had his crutches, and he gave it to his bike. He had a little compartment that he had where he put his crutches on and he started riding again. He was quite the man, a very hardworking man, talented man, father, grandfather, and a great-grandfather. On behalf of my siblings, I'd like to say on behalf of my siblings, to my mom, thank you so much. Mom, my grandpa really loved you and cared for you so much. 25 years that you looked after Grandpa, and I know he's grateful for it, and all of us are grateful for that as well. To my brother Joe, he couldn't be here. On behalf of Joe, I know that you're watching us through this live. Grandpa was proud of you, and I know you honor him through the father that you become to Greg and the husband that you have become to Tara. You pay respect by that way. To Fauku, he loved my younger sister. He loved you so much, and forever grateful for all the years that you served him and looked after him all these years. When Mom needed you. Kapuongo, my other little sister, thanks for looking after him in his last days. He would only eat when you were by his side or when you fed him. And I know you missed him heaps, and he'd want you to be there every time before he went to sleep. And Grandpa didn't have much energy, so with the energy he did use, Kapunga had a dream the night before Grandpa passed away that he was thanking all of us grandchildren. Before he passed away, the night before he died, he woke up and Grandpa. And to my younger sibling Seal, he was a favorite. He was always his favorite, and he showed that. And he never took the fact that you were named after him for granted. He would always ask where you were when Mum used to give whasinge loki ngai whai fo iwinga o loko inga. For 2 days he'll be angry at Mum just for giving you a smack, and then he'll be all good after that. He died peacefully before he slept, and he used every single one of his last few moments and last bit of energy to say good. He was calling out to my little brother Seal. It just showed how much he favored my little sibling, the younger Seal.
And Joe and Minga, Joe and Minga as well. Ele ngalo fo olo. Kele fo yaso kako ngafakasi ai makosi ka am kako ko inga. Last few words as I finish up at Grandpa's and Nana's funeral. One of the teachings that I remember Grandpa saying is, yeah, now Grandpa, the wait is over. You can go be with Grandma again. Yep. And as I finish up, and to my mom, I love you, Mom. And as I finish up, Grandpa, yeah, karamuli mulia, alulo vililo wila. You go to ride your bike now. We'll look after Mom. Love you. Ia e mua lava ona o faafeiloa e tui laua fionga patele faapele me malu le ainga o poto le nei tula ai le i faia sa o faamatalaga la mo le mau le mo na failolo ingo o lo ingo fui o a le lona fa o le fanau o le nei tama al mama fatanga ma siu tama o stangata i loto maualalo o stangata i le tautala tau nu umai nei ni usila au no ngofo le fale o kinga me ngan mana no foi ila kausi ai se o kama e o se kangaka e anga malu o kangaka foi e komumu ikua ele mafainga kaukala i mo kangaka o winga i lo kama ai au ngofo mo fa no ngolongo yanga kala e o soiro fia aka ke do kaimi e kaimi fa meka ke o sa moa faila pa povi faila pa moa ai u aka mo ko fa alili ai kai mi lawa o kilo ka wa kinga inga se o kama e si aso fa me raku ke ngofo o taro ke ku savali kai si ke so soangi do uso vainga ke ro ku la le si aso mo dinga wa ka ngalu levan ka ngalu langa malanga ai o ke ro ku le si aso ai ke lenga fa me ke no woki nga po fa ngala ia mo walu lunga ya Yesu nga ma fe lo ai ma Yesu fa me le Yesu mo ke ko e fo i mai se fa le la fa nga ma fai fa lela wa mi o fa ku nga banga mo pe la o ke aka fo ngani mo ka fo alili o la o kala la nga fai le kinga o fara mai ko ai fa mai fara mai le kin lo ma ko e sa o la nga ngangi mai la walu ya alu ya fa pe o va ainga o winga o va ai lo ka ma o kinga inga pe a wa o ke alu ya so uma laula lo sali o laula o chaple au ka fo ko inga ma o kala ngoa o kai mi uma ke va ai ko inga dia o kai mi e kinga inga le kaimi ngai vala awe Yesu e la so kasi nga lo e kinga anu so ke lako lo ai fa mai so uso sa se fa iska kama okay alwa ku sko ngai me la fa ela o kala wo pe o ke kumo wa ka ko a mala lo ko o ka fo ka mala o chaple o sa vali malo ku sitting room ke ku la sitting room fa lo lo ka mala nga ngang Yesu alo fa mai ke a o si o le kanga sala o fia lo Yesu le nga lo fa Yesu le kupu fo ku fa pewe ala kinga inga lo ka malo fa la fa pe pa wala kai mo ke va ai lo ka ma wa la Yesu kai me kinga inga a uma fo solo le malo si e ko va Yesu o la ku fa la yo ko fa ali fo Yesu ka ma fa ko ya a mai ke ka la so e kala ya ki wa ke la ku fa ya kala mali le si la aso wa kinga inga se ka ma wa ba ko ngofo fo ya ka fa wa mi lo ka fa ali ka fa ali la fa me se ka ma o fi oki o ku ale la kala lo ke to fo e o fi oki lo kilo me ko inga ma ka ya ke ai fa ma ya ke o fi oki ta ku o ke popole au ka kalo bale ma lo si lo wanganga ia o mama fu ka ma ko inga ia le menga ka nga ka ma fu ka le ali e ma wol ma fanga me le nga pa io le ku ia le au ka kalo mo oe tama wangi o se me u le anga tama ka lo mai ma ko ia ai wai un ma ko singa ya ke oe le a foi sa ka singa vai au ya ke tama ai sa ko ma fai kwa ki nga o foi o taro ke kwa so soangi le uso ka mo fai nga vai nga oe ale wa fa manga vai nga le li e nga lu manguia la malanga te ya
tala me le langi, le malo le atu. Whae loa fo e wani mo ni mo ngā ruenga bala. Tulau zau tu, tulau zau tau tala. Hawtai la wa manu, whaalo tuina mai le ne tai. Mato, la pai tā mua. Lua Facebook maleva. Ta mato mai. Ma te fia maua mai si o mato tama. Ai, tai ane. Ne lofa tama whalang. Mom whai e no toi tu mai. Ngai tau sanga. Mato te mafutai ma si o mato tama. Ne lofa tama whalang. Ona. Sa mato fia tausi ia whaahinu. Ma whanga e pe o na ngaruenga. Sa whai a mato. Sa ma wha vai me ma sio tama. Wa sputolo tau sanga. Ai mato te whilo ai ma sio mato. Na yo matua. Na ua wala au tama walangi sio tina. Awa whai fo e na lo ai. Te mea a whinga tā tangi mai o ala. Ni so matuang ane. E ne ei lava se taso mātou e whai se loto. E ta maa whalangi o tātou fo i tau unga lea. Mātou whaatase ma si o mātou ta maa. Sa mātou fia tausi. Ae ta mātou tausi file mu. Sa o tue wala awina si o mātou ta maa. Pangale ese mea mātou te nofo ai. Ai o te talo pe te mawhalangi ina ia awina mai lo nā nganga. Ina ia maua i mātou o lana whāna ule whiarwhai. Te whaiele ne mon mau mono walo whatele lawa si o tātou ainga e mese lau a whionga pātele. Lau anganga maulalo so Jesu. Amen. Mo wono fatalo fatula fiona patele. Ma se fosse fatalo fatula mai bo mai. Es mama tuoi sa moia tulai. Mas se fosse usa matelita. Na ta foi lea, va na poi Hawaii. O te fatalo famalo fatu. Mas se va la paia. Jo le tatu tma. Voi fatu. Sila mai mo mai Australia. Jona ne pachesio. Boy. Joe. And my grandson. Ol mamba haftana malo tamaha. Leiva tolu 93 be alive to stand to come around to this country. He's a very good man. Look after us, feed my kids. Ol maftana umaletama. Ona winga sa fia lava. E anga malu. Makina koe maua si tama fa penei. Te maa au ia o kongo kungange mauso. Ia kou folo po na kakamaha. Wale sau o le sami sau. Ele la longa se leo. O so makmangange le kere sau leo. Ia lo fangia lele ia whamanguia o kou whanga. Wa lo wala au. Lo le wala au kaiminga lo wala au. Nyanga le lele atua. Ia lo fangia lele ia manguia no koe aso. Ia soifua.
Ia wau tūnai atu, lo alo, o a ua pālepa, ma o le longa ono fo nei o le whānau. Whaftai, la wafionga, whāla maiko, mo le awha noi na mai o lau taimi. O no lo mori mawina to e aso si o mātou tamā. La whai atu sina mori mau pupu, o no le o si o mātou tamā, po le fo ia mau o whanau, mo le aso i fua mātou tamā. O Aloisio Olo'oātua Iuli, na soifua mai o ia i le aso fitu, maasina e tolu, tasi iwa lua iwa, ma e to rua o na uso, e to atasi lava lo na to fine. Ma sa whai poi poatu foi o ia i no mātou tina, ia malai sa ili, misi, a fea, tolu ono. Ma o lana whanau foi na ia la maua, e to se fulu maletasi, ma le ulu matua, o lo i Samoa, o lo tangi mai ala. O whanau, o mātou whanau, pe o luai whanau, o Tiolia, o le alotina. Lona luai, mai le to se fulu ma le tasi leo whanau o uso, mātutua. Pei o pālepa e lona lua ai de un matua e e lona lua ai de whasolonga o mātou whanau. Ma o whanau al whanau no mo ia mātou whanau e to se fulu maritasi. Rea whai atu sina mori mau pupu ule o lang mātou mawhitanga man mātou tamā. O se tamā e alofa ia i mātou. Ma e whaita ma whaapito fo. O isi taimi. O se popi o se isi nā rua tu e asi atu ian. E asi atu. E nofo lava whaapolopolo anu tupi. O lesi vāenga e alu ia atina. A o lesi vāenga sau ia te au. Hewe ia te au. O iai sau tapa. E le eisi mea. Ia mono mai lea tupa ia te au. O loa ilo la ia lea. E alofa alo tamā ia te au. O taimi uma fo i pepe a mātou atu ma te asia. E matita oto e rungolo na moenga whaapia mai. O aua te re toi alu i Samoa o te nofo pia i ni utila. Ai au whai atu e o rele e maua o pepa. Whamai tamu whai te talo i le ali. E maua lava au pepa e te nofo ai ni utila. E tila fia e si o tamā. Whai mai o au. Wa pei o au le angal pālangi. E o ke mai e te au. Ka pere TV. Ai tau whai to whi au. Ai au tau tutu pia mo wala. Pe tau wala au foi. Kinga. Au whalo atu. E te me te mana au ai. O oio kinga. Wala au kinga. Ka oku pe oi. Whai tau malolo. Pe o ngano uloa i o se tama e alo whai tama whaapito. Ia te au whaapea. Ai o le tama lona tua fine. O pālepa lea no na tausia. E ono lona alo lea. O lo ingo fo ia te ia. O vena asio. Pe o le tama lea na ruai. Whai tama ai si o mātou tamama si o mātou tina. Sa wha unga ia te ia. Ia maso o mori mau pupu atu lea. Ia o uso mo tuangane whapia lea mo mori mau whaafitai tele. Mori whaawanoa ina mai o tō taimi o non mori mau wina si o mātou tamā. Maru whaafitai lava.
Ya aver nei te mi. Mama whakang whamusa ko mawa siyo. O na ngai ko inga e kaya pēo na koe wakuranga ki ima. E kumai runga ya. Ke alu la koro ki ngā. A o whengkiro ki vi e whemai. Torin, ka pē ki vi ngā e rwha suwe au. E ka pē au aru e whahi rwha au e whemai e ngai. A koe rako whako ki e whemai ka pē. E o waru a ka pē. Kai au umau ke alu ai whahiranga toast maranga rau ki. A wheanga i e ranga mea ai. Ranga breakfast. Whahura alu la whakai. Whawhakai ke re lawa mo le awangoa. Nge awangoa pa ia wa mawhai ngau kula ea kuai luma I kako. Tau whionga pākele. Pāpel kako ainga poko poko. O au o kilisi. Maalia koreti Aloisio. Ia mama whakanga masio kama. O mawhakanga. Ke whia lawa whaarilisi o kama. E kula I mai lunga whai mafusuanga. Kai mi umai whai mai ke au. Ka o me valea me ke sau whai. Whain kaya ke au whangalo seo ka maa. Awa ke sau whaalili. Whongo ka mai ke o mai kōko. O mai kōko whai se sasaia. Ai o koe sau koe whaalili. Kai mi umo ke sau whaalili mai nga o me valea me ke sau e whai. E le mo whai ngangalo e ke au seo ka maa. Kai mi uma o ki ngā inga o usau. Ngā kau maua se mālosi. Koe kūla I mai lunga whai se fusuanga. Whala au ki a ki ngā sau. Sau a whi mai. Awa kui o ngā king. O waleanga ngā king. E le mo whai ngalo e ki au seo ka mā. Yo wā mio e whai ei. Whawhikai ke re lawa mo le awangoa. Walau whala lawa. Hi everybody, for those of you who don't know, my name is Mariah Shalafale Malaisa Ili Asiatanga Fili. I'm named after my grandma and I didn't want to be here today. I don't think any of us want to be here today. It's not normal to see him like this. Grandpa was an active man. And when he couldn't move his feet, when he couldn't move his arms, he would use his lungs. He would scream the house down. Every night, he would call us, even though it's for nothing, he would just call us through the night. And we'll just go sit next to him until he falls asleep. On the 12th, he passed away. And on the 13th was the first night it was quiet. I just want to say we're going to miss you, Grandpa. I know Okilangi talked on our behalf, but I still wanted to come up here and say that. You can scream Nana's ears now. We've had enough. We're fine now. But we're still going to miss you. Send our love to Nana. Tell her we miss her. And we're so glad that you've reunited with your wife, your soulmate. And yeah, that's it. Thank you. Ya, alole, nang pale lau fionga, tatele ya malpa iol tatumal. O te paftai ni tula o naua mai ato mo mau. O te le fese mo mau nga os kamai fai ya le kikio o lo kinga. Leo ke fa nga mai ai. Kinga lo kinga.
ia o alu lole ila lo uma fo ia kede mon maulanga i o pepe lo la langi me Samoa o va pelo o nguk o wa kede mon mau fa mai ia lo fa ko inga lo makua ai over pelo ele anga ko inga langa fo le lo makua ia sa e fo email le anga ai ia ai o la uia tala ile ni tu la o Aloisio ma to ino poe la to fine ia tina o tina me vale noa o foi o Aloisio la ma me vale ma poe o le latu tama o Olo'oātua Iosefo ia olon tama ia Iuli Leaunga ia wa umana manino ia tulanga uma pe ona ia ilae fa fonga mailo matunu man matu ainga ia le fo wa a wai maile fionga ya fonti to fa tu pai mal fa tu ya tau mo oi ia usulio Iuli kaio i fa taio lo na uso ia Olo'oātua Iosefo le fa na wina ia me vale noa ia ma poe ma Aloisio ia maliule ole o Olo'oātua Iosefo ia to nofo ia so matou tupu anga tinao kilisitina ia malto ino talai tau poli ia mawaile o lesi o lato uso le wi talai tau Yohane maliliu mai lato ia lewa tau lunga Aloisio ia le lato fale fanau il nei tau sanga le lua fe lo sfumatasi ia le pauna le matou faia ituai fale inga sa Iuli ia a o kilisitina lato tina ia o kilisitina ia o vito lio tu la ia to le inga sa mo no ia peole nai faia la itina ono leua fu le taimi ia tu lango le tato fainga su enga nei taimi ono mo le mau ia a o umala matu tala pauana le mea no so atu le sa mo le mau tele wa tina tu salava peno ulo sio nai oi ile sa no fo ima faia va atu ia malai sa ili afio anga vai loi palauti ia ele o ia sa matu upu na ia foi taimi sa mau ai sio matu ai ngai fa ia ia foi nei me la malo lo si el toina e sa wa ke de kamai ele kau kakala ia a o langa feika ia feika pe o feika senga i fa pe ngai kasi ale me ai u ai kanga ka pe a le pe a feita ia poe masio mato tupu anga tinao me vale noa ia o mato talatuna ni tula wa lela la te mo tato misapa ia mo le tole fa aftai tato ainga ono le o lo to usta ia ma ono le o le fautuanga sa avate ala i mo le mau ono le taimi tato tausi taimi lava pe ona i taimi o le palangi ia aya umina wafo ina tato upu ia le ngase tau tangata tau taloso e pe ola u talatu na tato ainga ia le fo ie lepa ia nisio o tu taulangio ainga ole tina ia malaisa ili ia me se fo ia nisio o tato ainga mai fa ia ai ole ale o sa utale nisi tu pe ono uta ua ole au fa nga to ale ngana tu sa o tato te fa soa ia mala mai ia nei taimi fa afetai la fionga pa tele o le osi taulanga u fai lava la fionga masui va ai o le tua le la langi nei ia fa langi fo yo to pa yo tui sa va vau wa to ai upo le va vau o le nei foanga lau ma le tua malona matai sau o le tala na ile ava ma le fa alalo o fio la fionga la la na sau tau wakeke ai le amatanga o ni taia o au ele o tenga tete pe au tu au tafoni o si taulanga mani au fa alupenga ena sa ia pe ole la talatu le tato ainga au uma tato mori mau fa afetai lava le mamaru ma le pa ia le foi fa tasi mai le tofa ia matafa o le vetalainga ia tala tofi ia me se foi ia le fionga ia fonti tu paima fa tu ata mo oi ia manisi uma ia me se foi le fionga ia patel ia samuai ma le lalangi atu o tatu ainga lo maua mai nei ata upenga la foi i lungo TV ma televisi nei vai tau telefon ai me se lalangi atoa mo le atu la matu fa afetai la utou tapo inga e uina tatu le au fatasi le to taimio Aloisio i lungo nei fonga ele moli atu matu
o lo whaanga pele o mātou whaamawhanawhananga ia o tō uma o mātou ainga o mātou loto le ta ele o nganga mo le toila mātou whaaftai mala mātou whaamawhanawhananga o mea uma ia le ise meo whaale tonu wata penanga uma o seo tātou tama solo lei mea uma le mātou tala tui le ava ma le whaalalo i lau i le nei tu lao le aso ma le mātou lau whionga pātele whaaftai. Hey guys, let me get straight into it. For people that don't know me, I am the oldest of 5. My name is Roy or Joe. I haven't been back for the last 12 years. I've just been over here in Australia, soul searching and just doing my thing. But I can see you guys all there right now and enjoying and celebrating my grandfather's farewell. I can see that all his children and grandkids have actually got together and try to make it as beautiful as they can, and definitely nailed it in the park. I'm sure there's everybody and waiting in line to actually say their goodbyes to Grandpa. I've got a lot of memories which I want to keep to myself of you, Grandpa, but thank you for everything. Thank you for all the blessings you have transferred to me and my brothers and sisters, and especially my mum. She'll be definitely missing you for the years to come, and I can see that. But you definitely did live a good life. You definitely did show me what the word integrity and work ethic is. It's 12 o'clock Australian Perth time, and I've shot this video 20 times just to get it to this point, but I can feel the flow going through my veins, and trying not to cry, but it's all good. I love you, Grandpa. Enjoy your time with Grandma. When my day comes, we definitely having our long chats and reminiscing about all the bikes that are broken of yours and all your tools that I have lost and all those beautiful lunch money that I used to get from you as a kid. But thank you, Grandpa. I love you. Watch over.
Maria Paya Tina Le Tua Eta Se Mato Tana Sansala. O nei malei tua so mato o ti amen. O le vi inga i le tama, le alo ma le nganga pa ia. E le vi inga sa na matanga e whapea fwena pone i maso umar wha ma Yesu e. Whamaya na te mato sa na vei mato mo le a fie fei. Tai tai rana umar lanya me sena ngā bite po ngā tia. The descent of the Holy Spirit. Lo mātou tamai o i le langi a pai alo suafa i o mai lo mālo. I pai alo ki ngālo i la langi e pe o na pai le langi. E fwoi mai a te mātou lea sine a mātou mea ai tamaraso. Whamangara mai a te mātou i a mātou o sala. E mātou fwoi na mātou whamangara nātu. E wanganga mai a te mātou. Fwoi tei nei mātou whaso songa. Na vea i mātou mai leanga amini. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya e tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Iona pone malei tua sol mātou o ti ame. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya e tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Pone malei tua sol mātou o ti ame. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya e tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Iona pone malei tua sol mātou o ti ame. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Iona pone malei tua sol mātou o ti ame. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Pone malei tua sol mātou o ti ame. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Pone malei tua sol mātou o ti ame. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Pone malei tua sol mātou o ti ame. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Pone malei tua sol mātou o ti ame. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Pone malei tua sol mātou o ti ame. O lofa Mario tumo el kalasio i a te oile ali. Mani o i whina umo, mani o Yesu nāti o ilo walo. Maria Paya tina rea tua i e tā se mātou tana tangsala. Pone malei tua sol mātou o ti ame. Vi ngari tama, le alo ma le nganga pa ia. Inga sana matanga whapea whana pone maso umar whāwau Yesu e. Pamangara mai a mātou o sara la vei mātou mare a whiwhi. E mga umar lanya me sena ngā pita kukona tia. Tia o lofa le sina le Tinare a ngā wha ora mātou ora. Ia mātou whama moise o wha. Awati atu e mātou whanata se rewa. Kani si mea wele nua whanonoa. Mātou whautua e whasama mai a te mātou whongaro wha. Whene ta se ngai e whai mai Yesu e whonero walu. O e maria e tā pōwa mai le rina ngaro whamanana malu. Pina ngā lupa ia Yesu o silsilo wang malu. E wha mai se tuka pēa so ma mātou whaati a te Maria pa ia ure i song sala talu lo whatu atuku. Tā se mātou whaati a te o. Santo Iosefo i. Tā se mātou. Betelo sangi le. Tā se mātou.
tangata Faustina. Sa se maso. Angelu ma le au pa ia uma. Sa se maso. Tamam le alu ma le au pa ia. Amen. Ya, amalo fa stai. Io il tanto ainga tu sai ma muri mau ma tango fie ya. Au. Mo ngalo fa foi mori. Te mama tua, ya Aloisio. Au tali tanto tali ni tai au. Te fangele tua ya mapoto na ma lo na nganga I malo fa bounce ni ke ruso mo tanto. Ya la fa wa tanto misali tai au. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask the Blessed Mary, the Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Ia tātou te talo. Lea li ie, whaafonga mai la mātou te talo. O le whaatuwina lo walo na ie ua oti. Na e whaavai nai lo mātou whaatuatua. Ia mausali fo lo mātou whaamoe moe, mo lo mātou te mālau au auna, ia Aloisio Olo'oātua Iosefo. Ia whaatasia o ia makeriso to e tū. Whaamawhanawhana lo nganga. In whanau, ainga, wo mai masani. Loto whaavau vau. Whaamalosia pelo mātou whaatuatua ma le whaamoe moe. O e na e foai. O e fo i e toe wala au. La mātou o lenga lea e alatu lo mātou o leo Iesu Keriso lo walo. O lea so I fua mapure whaatasi ma o le mawhitanga ma le nganga pa ia. O lea tua to atasi. Mo le whaavau la vau. Amen. O le whalawhalanga o le upole alii mai I le tusi a iopu. O le matua, ua auilo ina o loo soifua le nati tungi o laina au. O na tali atu ai lea o iopu, ua whaape atu. E, fia tusia lava o au upu. E, fia tusia ai I le tusi. Ia tungi ina I le peni u a mea, ma le pulu u a mea, I le papa e whaavavau. Awa, ua owi loa, o loo soifua le nasi tungi o laina au. O aso amuli fo'i e tūlai mai ai o ia I lunga o le ele. E ui lava fo'i ina whaumatia le nei tino, pea mawai atu lo upau. Ai o te ilo atu le atua I lo tino. O te ilo atu ia te ia mua u lava. Ewa ai atu foi o mata ia te ia. Ai leo se tasi. Pea le toe ai o manao I to tonu ia te au. O le upua le alii. Lea tua e whaatai. O le tali o le salamo. O le alii o lau leo maa moe o ia. E le ai se mea o te mativa ai. O le alii o leo maa moe o ia. E le ai se mea o te mativa ai. Nā te ave au I mea e iai le vāmua.
o te taoto ai. Nā te taitai a te au I tawhatafa o vai e tawhile mu. O le alii, o lo leo leo māmoe o ia, e ai se mea o te matiwai. Nā te whaafoesia mai loa nganga, nā te taitai a te au I ala o le amio tonu, ona o lona suafa. O le alii, o lo leo māmoe o ia, e ai se mea o te matiwai. E ui lava ina o savali I le vanu le ata leoti, o te le fefe lava I se mea leanga. Awa o oe tate whātasi māu, o lau la au malo tōtoo, e whaamawhanawhana ina ai au. O le alii, o lo leo māmoe o ia, e ai se mea o te matiwai. E te laulau mai mea I le lau ai māu, I luma o e ita ia te au. Ua e whauina lo ulu I le sua uu. Ua e tauma sua lo wipu. O le alii, o lo leo māmoe o ia, e ai se mea o te matiwai. E muli mai a te au, le anga le lei ma le alofa, I aso uma lo uola. O te nofo fo'i le fale o le alii, I aso e tele lava. O le alii, o lo leo māmoe o ia, e ai se mea o te matiwai. Ale, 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 luia. Ale, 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 luia. Ale, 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 Luia, alleluia, alleluia. Ia whaatasi le li mautou. O le fola ino le tala le leia le li mai le vangilia pa ia a mātaio. Joe ia vi ia oi. Ua sila atu ia I le moto o tangata. O na maliu ai lea o ia I le maunga. Bo nofo ai I lalo. O no mai ai lea o na so ia te ia. Wia whetala I atu ma o ao ia te I latou. Amu ia e matitiva I la lea nganga. A wai o latou le malo o le langi. Amu ia e whaanoa noa. A wai whaamawhanawhanaina I latou. Amu ia e anga malu. A wai whai mo latou tofi le nuu. Amu ia e fia ai ma fia inu I le amio tonu. A wai e mao ona I latou. Amu ia e alo fatu. A wai lo whaina mai I latou. Amu ia e loto mama. A wai latou te ilo atu le atua. Amu ia e whaatupuina le file mu. A wai ta ua I latou. O atali ia le atua. Amu ia e sawaina. Ono le amio tonu. A wai o latou le malo o le langi. Amu ia o tou pe a latou upuleanga. Ma whaasa ua ia te o tou. Ma latou tua ina pepelo o tou I mea leanga uma ona o au. Ia o tou oli ma fia lava. A wā o le langilo o tou tau e tele. A wā na whaapea o na latou whaasa ua I perofeta e na mua ia te o tou. Usoe matua whaafine o le tala lelei a le alii. Geri soe ia vi ia oe. Ne yaso ma le tatou whainga lotu muli. To pay our respect to the body, to the face of our dad, late Aloisio Olo'oātua Iosefo. Aore fese upu mai na fiong pe le atua. Pia fai fo sina utala winga la pu lava winga to ina le. Whatever le matum no fo le lumuenga. Ma le tama ia Aloisio. Au fainga luenga fo e o tau le kalingalu ia pia. O le fale funga fale le fiku. Ale malo le sanga e ma aros e. O temina sa
o lo usu matu o mani. Ia malo angko ngā tungu whai. Sa kong kalakia ngā sa whenga luenga ngā kalingaro kaulangi a pia mwhai. Sa ngā lue fuela mal tamai a sio. Sa matu no foi le mwenga. Mai na umal na ia o walo la o foi mai. Ai ma koe whekau ma sio I Christ the King. Ina wo foi mai mai ngal benga fa missionary Jamaica le. Ile du afi ma lima. Ia taiminga ma losil ko inga. Sa failang pisingisinga le o le moa vao la to mai si ko ia inga. I ngai la vai monwasko. Ia sa o langa wila. Ma losi masalo po le meana e ma fuena ona ma losil tino to inole o langa ave wila. Salo po langa wila fo nga se esilo mo ko mala sa ili. But ese o ma losil to ina. Na mafetawi masio aso mo mafila ia ingaile il falsa o la tulota o to sio e mana tua ia fa mai pakele fa mai ai foi oi ia war ke minga pe ka sui fa ka foringa ko la ikiki o va ko o Mikaele mai wi kalo fa sio wakali kama siengi ma kulenge ko oi ia makala ngoa ia le ia mato ma futa ina maltama o lo mo mai lo fa anga si tina ia sieni mal fanau o le o mai o no tulanga le o fa mai ai o lo mo mai la to lo fa anga ile ia ti o to fa nau ia ma ai ngalua ia ono le nganga le o tama ia sio o tangata sto anga lotu tangata sa ele fa vai sio usape kia ile si va anga il fale ia masilo mo ko mala sa ili ia vidi manga ia langa wile il falsa ma sani fono wasia si ai ia pita ia ne ia o vala au le tua o le wa iwas fu luka usango o ma tua o tama o le fu ka nga expire nga ia pepa ia ai o le fea ngai mai matinga ia pe on taltan no fa na o manisi fo tatu maftanga nei ia moni o le lofo le tua e fa maoni le e fa vau ale upo le tua pe tatu fa fonga ia male no le faitanga fa taia o peta matango fiel faitanga fa Samoa o le we te fia tusia nia upu se peni o mea o nei ma fa fonga le to ino yopu pe se le fiel fo le tala ia yopu tangata sa fia ngai ma lu itau ma fa fita udi lu itau wina le atu I mai lan fa nau ona me to tino ona manu ia ai le fa vai e fa tu yopu to mala mala tala au upu ye mala mai el tusi fa pe fo tato matua o ani la to tala na fai mai tato mafuta le soifuanga o ani tala le ale oke o le ale sasa o upuna wai lo le matua rofa e sasa ma o il fanau a me foi na tato il fanau e on tato teu loto ma fau iai e mana tua I pe la to wai tato te le mafuta pe mai la to I soifuanga nei e le teimi e vala au le atua pe le aso I on to e fa fo ia tu le tangata na ia foa I mai I le lalulangi ai amu ia le au auna vala au meltama au lo faia pea le alanto e o mai lo e matai no le evangel taol nei o le launga le a Iesu lunga le maunga o le launga fa amu ia e matutiva I la le nganga a wai o la tole ma lo le langi o le mativa le nganga e le o se mativa foi le vole mo sau TV po sau ka vale mangaia po sau fale mangaia ia po sau ko lua au le ai o le mativa le nganga o le tangata le wa vatu a toro fa atu tuanga pule le atua o le tangata le tau e tava vali fa atasi ma le atua o mea ume finangalo ile atua e faia na mea finangalo ile atua tu la fono se fu ma le tu la fono le alofa ile atua alofa le uso tangata e peila o fo yo
O le aonga le Iesu nunga le maunga. E pingi policy. Mo le malo le lang. You know. Pe o policy e au le tangata soifua mo le tangata kerisiano. Tangata muri le atua. Mafia ola ma whaatasi ma le atua. A tātou ola ina la ia le launga le Iesu. Ia o tātou mau le malo le lang. O le tātou passport le malo le lang. Fa me Iesu ai fia o mai lo malo. Ia ngai ora le whaapea. Amu ia whaanoa noa, o wai whaamawhana ina lātou. Amu ia anga malu, o wai whai mō lātou tofi le nu. Amu ia fia inu ma fia i le ami o tonu. Ia, o wai ona i lātou. Amu ia alo whātu, o wai alo whaina mai lātou. Amu ia loto mamā, o wai lātou te ilo atu le atua. E sere matanga o fio o saunoanga le atua. Ai a tātou wola ina. E whaingo o fie fun tātou maua le finangalo le atua. E ara le tātou wola ina, o lona finangalo, ia ma tātou mauai le maa loa e whaavau. Ia alofangia le atua ne yaso. Sanga wha malama atiri le mana le ngangapa ia i finangalo maloto le tātou ainga nei. Tātou talo. Ia lo fangia le atua o ani vai vainga o ani se mani e leu o le tama ia sio ia solo soifuanga ia wha ma ngalo le atua ia mapu atu o ia i le maa loe wha vausa o nia ke riso mo i tātou i le suafo le tama ma le alo ma le nganga pa ia. Mai neon tātou wha fonga ia fionga pa ia le atua tātou tutu rai whaatasi mō tātou tarsanga lau tele. O le tali, le ali ie whaafonga mai. Le ali ie whaafonga mai. O le papatisonga, o whaapolopolo ia o le whaavavau, mō lo mātou te mānei, ia Aloisio Olo'oātua Iosefo. I whaatasia ia, i le mafutanga ma le aupa ia e whaavau. O la tātou le ngalea i le alii. Le alii e whaafonga mai. Sa whawhanga lo tātou ta mānei i le areto le ola e whaavau. O le tino lava leo ke riso. I toe whaatuina o ia i le aso ngata anga. O la tātou le ngalea i le alii. Le alii e whaafonga mai. Ai se fia whaist tausanga. I tātou tausia le ngango le tama, le whangia le tua. Maua sona no whanga tu mauli langi, o la tātou o lenga le li. Le ali e whaafonga mai. I tātou tausia fo i le fionga ia pātele, mai la tau o tau suina li kuwai le ola. Po a i le mauia i la tau le malosi, a wale tau ave inga. Tau suina li kuwai le ola i so se ala la whanga, so se atunu. O la tātou o lenga le li. Le ali e whaafonga mai. Tātou tausia fo i tātou whalaputuputonga le nei tūlā. Whangia le atua. Ia amataina ma le tia bile mu. Ia ilo na file mu malona lofa ia i tātou whaamanuia le lau teli. Whaamamau le whaamai o lo tātou ia i le nei tūlā. La tātou o lenga le i le li. Le ie whaafonga mai. Tātou tausia tu uma o lo whatukula i ai taua. Bisa pe vai inga. Ilo ia se pile mu, ai mese le larolangi atoa ono le whaamai. O so o ai le larolangi atoa. Usi le nei mo Samoa le Pasifika. Tausia fo i le nei sauninga o toiaso Aloisio. Ia nganga uma i latou o lo mau mo le nofo i kule katolia. O le tātou o lenga lea i le ali. Le ali e whaafonga mai. Tātou tausia foi, nei whanau ma ainga, o lo mafuta mai tātou nei tūla mai atunu mamau, i whaamawhanawhana le ngango le atua ia te i lātou, mausali per whaatua tua ma whaamoe moe le atua, tawa o ia na fōa ai, o ia foi na toi wala au ilana au auna. Ia tātou tausia le nei au fianga u whaatasia, ta pua i man whaatua tua lava, ia vea i tātou, ma mafutanga i tasi i le malo le atua. O la tātou le ngalea i le alii.
I tātou te talo. Le ali i e whaafunga mai e la mātou te talo mo le mātou uso i e pole tamau o maliu. I e whaamangaloina ngang sala. Ma whaao i a te ia i le whaoratanga o lau whaoratanga. La mātou o lenga lea o no keriso lo mātou o lii. Amen. Di ia oele li le tualangi malalangi a wala wanga lofo mātou moli a reto. Le fua le ele mga luengo mātou lima o mātou tuen moli atu. Ia vea matali suanga whale anganga mo i mātou. Ia vi ia le atua e whaarawa. Blessed are you, Lord, God of all creation, for your goodness we have this wine to offer. Fruits of the vine and work of human hands, it will become for us our spiritual drink. Blessed be God forever. Pray briefly, my dear brothers and sisters, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands, for the praise and the glory of His name, for our good and the good of all His holy church. Le ie, i le sacramento nei e fantasia ai mātou le alofo Keristo, i e talia mātou taulanga, ma le tali le leia o lo mātou tamā ia Aloisio Iosefo Olo'oātua i le whaamanatunga o le fia malowalo. O i o le alii mo le whaamavau lava. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just. There ie, wa mātou taulango mātou mori atu, mo le anango lo mātou tamaya Aloisio Iosefo Iuli. Le sou mātou wa maluai sakrameta, na ai ai o ia mainu lo utino malo totopa ia. Ia mapuat foi o ia malo e whaavau, le na e saunia mo I mātou, a o mātou vi atu. E pa ia le le tuo au, o tumu le langi malalangi le ngumana. Ngei le tolunga. Ia manuia le fio mai le suafo le ali, o le vi inga I le apicho alunga. Umatua pa ia ma vi ia le fio le atua, a watu taulanga nei, ia lo fongia le angango lo auna. Le afiafie, sa unia o ia ma tau mafa tasimana o so. Tangwai o ia le aretu, uwhaftai ma tofi, tu watu na au so ma whape atu, I nā whitango fia iai o tō uma ma ai iai, o lo utino le nei, o le a fōi nātu mō o tō. Ina ua mai ala tama whitanga le tango fōi a lipu. O tō e watu I atu o le whawhitai ma le vi inga. Tu atu le ipu rana au so ma le whape atu. I nā whitango fia iai o tō uma ma whinu ma iai.
O le ipu le nei o lo toto. O le toto. O le whenga no whau ma le whaavavau. O le a whaamalingina mo o tō matangata uma. Mo le whaamangaloina o anga sanga. Ia o tō whaia le sauninga o le whaamanatunga o au. The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, Lord Jesus, until you come in glory. In communion with those whose memory we venerate, especially the gracious ever Virgin Mary, Mother of God, and Lord Jesus Christ, and blessed Saint Joseph, her spouse, your blessed apostles and martyrs, Peter and Paul, and Andrew, and all those who have raised you from this life. We ask that through their marriage and prayers, in all things we may be defended. By your protecting, help us celebrating the most sacred day on which the Blessed Mary, the Immaculate Virgin, brought forth the Savior for this world. And in communion with those whose memory is venerated, especially the glorious ever Virgin Mary, Mother of our Lord and God, as we come to celebrate in this mystery. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. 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 Soe matua whawhine tātou talu nei mana nganga whātua tua I upu. Nā wāwe nei tātou tātou whaola. Our who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, from every evil. Christ, grant peace in our days, that in your mercy we may be poor in love, through our Lord Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. Peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Tato whailonei whailonga while mo whanau lea tua. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world.
soe matua whawhine whaauta o Iesu li neila tama I māmoe le atua. Whaauta o ia le nina te avi ese le ang sala lalangi. Amu ia I lātou mai tātou uma ua wala aulia I lana tarisuanga. Lea kie o te lea o ngāona e fio mai le whai. Tau lawa sau fionga e o lai o ngāona. Salve Cristo, misericordia pela vida eterna. Ia tātou te talo. Ia lo mātou atua. O mātou whaia le whaamanatunga le maleo malatoe tua ke riso lo walo. Ia ne Eucharistia. Ia e tali leia lo mātou tamā. Ia Aloisio Iosefo Iuli. Ia malama lama ma le manuia o aua fioanga. Whaamawhana whana fo le wanganga. I whanau, o whanau. A inga woma I māsane rutu whaavau. Ia tū mau pero mātou whaatua tū mal whaamoe mo I ati oe. Mā rutu whaafitaia fo I nei tau sanga e tele sa e tau sim whaamanuia lo mātou tamā. La mātou o lenga lea, ono ke riso lo mātou o lii. Amen. Tātou li tua nei no whanga. Te tātou moe whaamawai o tātou te mā, ua maliu. Te whailoa atoe no tātou alofa I a te ia. E whaamawhanawhana I ai fui tātou u whaavau. Ma whaamalosia I ai I le whaamoe moe ma le mautinoa. Toe whaatasia I tātou I le alofo ke riso ma le malo.
O tu i lalo i le oti e whaavau. Ke olofa Maria, Sumo e karasia, waiate o e leali, umanu o i pipine uma, umanu o i Yesu le puolo walo, Maria paiai tina le atua, Yetasi e matou tata sala, Yona pone mai tua solo ato otia. Amen. o toi sauwina le tina mani o tātu tu maia Aloisio, whamanatu alo na papisonga, na vei o ia ma atalia le atua i la lea nganga, ma whamamaya na sana tu wha solo, na vei o ia ma whanau le atua mai tu tino na ikalesia. Amen. Aloisio Iosefo Iuli Leaugamaisātupuā baptisonga na whaofuina i oile of pai pai. Ma vea oe ma tali le atua. Sa e tau ave le loto pai pai loto ma le wha moe le atua. Sa e ta ita i ero a inga ma whanau le nuu mai kalesia. Alua tuia oe ma le manuia ia keriso o lo whaatari mai lo whaola. Amen. Amen. Aloisio Iosefo Iuli Leaugamaisātupuā baptisonga sa fa tutu ina le moli le malama lama o keriso. Sa fa malama lama ina ile la lulangi. Fa malama lama ina ile wala ile la lulangi. Sa e tau ave na malama lama au fea ngai oe ma pongi sa ma lu itau o soi fonga nei. Ia e meisho fa o so songa le fili a sa maru malo pere malama lama o keriso. Tonu ia te oe. Taita ino whanau ma ainga e kalesia manu tu sai ma fina ngaro le atua. Amen. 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 Le al ie ua malingi lau toto maro mātou uso o mariu. Ie tali lei o ia i o luma. Tali, le ali ie e manatua. E o pei o le efu ma le lefu i mātou. E pei o le mutia o mātou waso. E pei o le fungo o le vao, pai whaatasi. Le ali ie e manatua. O pei o le efu ma le lefu i mātou. E pei o le mutia o mātou waso, e pei o le fungo le vau, e alofa fua mai ma alofa muti vale mai le ali, e tele ngese rona toa sa, e tele fo i lona alofa, tali, le ali e manatua, o pei o le efu ma le lefu i mātou, e pei o le mutia o mātou waso, e pei o le fungo le vau, i tātou talo. Le tamae, o mātou tuina atu lo mātou tamā i au au, o mātou tā ofi foi, e toi whaatuina o ie le aso ngā taanga. Whaatasi mai lātou uma o eu māri liu ia keriso Yesu, maolai o ie whaatasi ma keriso e whaavavau, le ali ie whaafonga mai e la mātou tatalo, ie tali lero mātou uso i paradaiso, ia whaamawhana whana e foi i lātou, i le whaatua tua o mausali, ma to te fita ia keriso i le mafutanga malo walu whaatasi malo mātou te mā nei e whaavavau la mātou talo lea e lātu ia keriso lo mātou walii. Amen. Ia whaatasi leri mautou Ia whaatasi leri mautou i lunga ia te tātou malawa le whamurianga le atu o leona le mana uma suafo te mā malealo maleanganga pa ia. Amen. Mo i ul tātou sauninga kautuia o tō male manuio keriso. Somoria itano
Sai pa tele mole aso sauningo matu tama. Watu al matu fa tatel no afioga. Mai se la inga lua. E tatu peloi oi papatoi. O to sauningo mulmulo tama. Ya sio. Tatu fa o malo tatu wa balaba. Tat. No. Ya, ikan kongo lo por kai ni muli ale koi io. Magalo peloi tamale, kapungil nga. No?